Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Гӕнӕн ис ӕмӕ уыдон уой нӕуӕдзӕм азты бӕрӕгӕй фесӕфджытӕ, Ереды хъӕуы ссардӕуыд адӕймӕгты стӕгдартӕ. Комплексон медицинон ӕххуыс, сахъатджын ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонты сывӕллӕттӕ рацӕудзысты реабилитаци. Бахъахъхъӕнӕм нӕ алфӕмблай ӕрдз. Санкт-Петербурджы экологион конгрессы хайад райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Ныртӕккӕ куыст цӕуы медицинон экспертизӕ саразыныл. Ереты хъӕуы абон ссардӕуыд цалдӕр адӕймаджы мӕрдон буары. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уыдон гӕнӕн ис ӕмӕ уой нӕуӕдзӕм азты не мбӕстӕгтӕй бӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдонӕй цалдӕр адӕймаджы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Абон райсом Ереды хъӕуы бӕрзонд бынӕттӕй сӕ иуы ссардӕуыд адӕймӕгты стӕгдартӕ. Развӕлгъау бӕлвырдгӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы мӕрдон буӕрттӕ сты Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты, кӕд сӕ нӕ ацӕмазты хӕстон архайдтыты рӕстӕджы фесӕфтысты ӕбӕрӕгӕй. Генералон прокуратурӕ райста информаци, куыд ацы хъӕумӕ ӕввахс ныгӕд ӕрцыдысты ӕбӕрӕг адӕймӕгтӕ. Бынатмӕ ацыдысты прокуратурӕйы кусджытӕ ӕмӕ банысангонд бынаты ссардтой адӕймӕгты мӕрдон буӕрттӕ. Мы выехали вместе с Генеральной прокуратурой на одно из возможных мест захоронений. У нас была информация, что в 90-х годах здесь грузинами были захвачены наши граждане, граждане Южной Осетии, были убиты и здесь захоронены. То есть это была, ну, информация, которую следовало бы проверить. Поэтому мы выехали, сделали несколько раскопок с помощью экскаватора и были обнаружены пока останки. Прокуратурӕйы органтӕ дарддӕр кусынц ацы территорийыл адӕймӕгты мӕрдон буӕрттӕ ссарыныл. Цы информаци сӕм ис, уымӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ам ныгӕд уа цалдӕр адӕймаджы. Генералон прокуратурӕ бӕлвырд информаци фехъусын кӕндзӕн медицинон экспертизӕ саразыны фӕстӕ. Останки принадлежат, мы пока не знаем. То есть тут проводится соответствующие Какова мероприятия. Процедура вообще? Ну, на данный момент мы все тщательно изымем из земли все останки, все это будет зафиксировано Генеральной прокуратурой, все это будет отправлено в наш морг, и дальше уже будут проводиться соответствующие мероприятия. Ереды хъӕуы сӕрмӕ цы мӕрдон буӕрттӕ ссардӕуыд, уыдон ласт ӕрцӕудзысты моргмӕ. Ам экспертизӕ рабӕрӕг кӕндзӕн фӕмардуӕвджытӕ ныгӕд кӕд ӕрцыдысты, уыцы рӕстӕг. Уымӕй уӕлдай ма мӕрдон буӕртты ДНК абарст ӕрцӕудзӕн ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты хиуӕтты гентимӕ. Базырты Стелла, Плиты Яна, Коцтаида, информацион рауагъд абон. Сахъатджын ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонты сывӕллӕттӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг комплексон медицинон ӕххуыс бакӕнын. Ацы фарстыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд абоны пресс-конференцийы рӕстӕджы. Банысан ма ӕрцыд, сывӕллӕттӕн диспансеризаци кӕй суыдзӕни системон. Журналистты ма цымыдис кодта ӕндӕр актуалон фарстытӕ дӕр. Абоны ӕмбырды дзырд цыд сывӕллӕтты ӕнӕниздзинады фарстытыл, уӕлдайдӕр та сӕ реабилитацийы фӕдыл, кӕцы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сахъатджын ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонты сывӕллӕттӕн. Ацы категоримӕ чи хауы, уыдонӕн уагъд ӕрцӕудзӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон процедурӕты комплекс, уыдон нымӕцы психологон дӕр ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ суыдзысты ӕрвылазон, фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Суслан. Хочу поделиться радостным сообщением о том, что руководство Министерства здравоохранения достигнута договоренность с руководителем Евпаторийского детского военно-клинического санатория, с конкретно Пономаренко Юрием Николаевичем, это полковник запаса, заслуженный врач Российской Федерации. Это профильное учреждение для детей-инвалидов, для детей с церебральным параличом. Вот. И договоренность, которую мы достигли, позволяет нам ежегодно в полном составе, то есть всех детей-инвалидов, вот этих детей с церебральным параличом, отправлять на реабилитацию в военно-детский клинический санаторий имени Глинки. Евпаторийы ӕнӕнизгӕнӕн комплексы уникалондзинад ис алыхуызон уӕззау низтӕн хос кӕныны ӕмӕ профилактикӕйы. Есть уникальное оборудование, то есть это и детские артроскопы. Это вот как раз то, чего это та возможность, которой лишены многие профильные, в том числе медицинские организации там, на территории Российской Федерации. Вот, там все это представлено, выполняют эндопротезирование в случае необходимости. Значит, касательно детей. Дети из Южной Осетии, дети-инвалиды, получат возможность проживания, пятиразового питания и полного курса реабилитации бесплатно для себя и сопровождающих кого-то из родителей. Лежачие дети или дети с серьезными нарушениями опорно-двигательной системы, им нужен специальный транспорт и специальное сопровождение. Вот в этой части государство возьмет на себя обязательства, логистические обязательства. Ӕдӕппӕт нӕ республикӕйы ис 181 сахъатджын сывӕллоны. Уыдонӕй 36 сты сывӕллӕттӕ церебралон параличимӕ, 15 сывӕллоны та сты колясочниктӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъусдард здӕхт цӕудзӕн, сахъатдзинад бафидаргонд кӕмӕн не рцыд, фӕлӕ хицӕн низтӕй чи тыхсы, ахӕм сывӕллӕттӕм дӕр. Независимо от того, получают они инвалидность или нет, они, наверное, пройдут определенную реабилитацию. Ну, может быть, не в этом специализированном центре, но будем стараться. Диспансеризаци суыдзӕн системон, рацӕудзысты йӕ республикӕйы сывӕллӕттӕ се ппӕт дӕр, фӕлӕ уал фыццаг рады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕмӕн у, уыдон, банысан кодта Хӕныкъаты Ларисӕ. Сейчас диспансеризация начата с детей инвалидов и с детей с хроническими заболеваниями. Но это не означает, что здоровые дети диспансеризацию не пройдут. Параллельно идут углубленный медосмотр дети, которые определяются опять-таки в образовательные учреждения. Поэтому я еще раз повторюсь, что конца диспансеризации определенной даты нет, потому что можно спланировать смело с начала учебного года провести такую же масштабную диспансеризацию по образовательным учреждениям. То есть это, я считаю, что должно быть в плане, и абсолютно уверена, что мы это осилим. Дарддӕр уагъд цӕуы вакцинаци дӕр. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уый ӕрвылаз дӕр уагъд фӕцӕуы нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Ныры онг уал вакцинӕ сарӕзтой 200 адӕймаджы бӕрц. Я хочу подчеркнуть, что мы, вот если у кого-то возникает мысли о том, что вакцинация идет медленно или недостаточными темпами в сравнении с зарубежными странами, хочу сказать, что мы к вакцинации подходим рационально. Мы не вакцинируем тех, у кого есть антитела. Кӕронмӕ бахӕццӕ медицинон кусджыты паддзахадон хорзӕхтӕм бавдисыны фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕрӕмбырд кӕныны куыст дӕр. Списки распространены в электронном формате среди всех сотрудников, среди сотрудников медицинских организаций для того, чтобы они тоже, для того, чтобы эти списки прошли цензуру и у сотрудников. Это сделано для того, чтобы нивелировать возможные какие-то человеческие отношения между руководством и сотрудником. Дохтыртӕ ӕмӕ кӕстӕр медицинон кусджытӕй уӕлдай ма хорзӕхтӕм бавдыст ӕрцыдысты волонтертӕ дӕр, кӕцытӕ дохтыртӕн ӕххуыс кодтой пандемийӕйы рӕстӕджы. Тыбылты Эльвира, Цуциты Марьяна, Коцты Рауль, Тедеты Лали, информацион рауагъд Абон. Ныфс бавӕрӕн ис, хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ нырӕй фӕстӕмӕ конд кӕй цӕудзысты афоныл. Ацы фадыджы техникӕйы парк мӕгуырау кӕй уыд, уый ӕппӕрццагӕй ӕндӕвта быдырон куыстытыл. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта ӕмӕ ног техникӕйы руаджы ацы фӕдыздӕхӕны скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис къорд проблемон фарсты. Дыууӕ мӕнӕу ӕфснайӕн ӕмӕ иу та картоф ӕфснайӕн комбайнтӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты хъӕууон хӕдзарады министрадӕн. Уый у техникӕйы фыццаг парти, кӕцы ӕлхӕд цӕуы Ир Агропромсервисӕн Национ банк цы кредит рахицӕн кодта, уыдон хардзӕй. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз ӕлхӕд ӕрцӕудзӕн техникӕйы 42 иуӕджы. Пару дней назад к нам поступили первые единицы техники, сельскохозяйственной техники, которую наш ГУП «Ирагропромсервис» закупает за те средства, кредитные средства, которые предоставлены ГУПу Национальным банком республики под гарантией правительства. Значит, первые единицы техники уже поступили. Как вы видите, это два зерноуборочных комбайна и один картофелеуборочный комбайн. Хъӕууонхӕдзарадон техникӕйы парк сног кӕныны фарст раджы сывзӕрд. Цы техникӕ нӕм уыд, уый базӕронд ӕмӕ ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕндӕр аз ӕлхӕд ӕрцыд техникӕйы цалдӕр иуӕджы, фӕлӕ уыдон фаг нӕ уыдысты быдырон куыстытӕ афоныл бакӕнынӕн. Ныр тыллӕг ӕфснайӕн рӕстӕгмӕ ӕппӕт техникӕ дӕр уыдзӕн бынаты. На днях мы ожидаем приезд наших специалистов из Российской Федерации, которые на месте проведут сборку, также проведут обучение в эксплуатации этой техники. Также в ближайшее время уже будут поступать те единицы техники, которые мы уже, скажем так, закупили, они уже средства все перечислены. Хъӕууонхӕдзарады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ техникӕимӕ баст фарст аскъуыддзаг кӕнын бирӕбӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн нӕ хъӕууонхӕдзарады куыст. Ныр ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕудзысты афоныл ӕмӕ ӕдыхстӕй. Четкъоты Регинӕ, Чехойты Альдинӕ, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Планетӕ экологи фидар размӕцыд. Ахӕм экологион конгрессы хайад райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Йӕ хайадисджытӕ сӕйраджыдӕр дзырдтой нӕ алфӕмблай ӕрдз бахъахъхъӕнын ӕмӕ уымӕ аудгӕ ахаст ӕвдисыныл. Афтӕ ма ам раразмӕгонд ӕрцыд, не мбӕстӕгты фӕстаг рӕстӕджы цы проблемон фарст тыхсын кӕны, уый дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕртӕ 800 хайадисӕгӕй фылдӕр. Хуссар Ирыстон хайад райста Невайаг ӕхсӕнадӕмон экологион конгрессы, кӕцы уагъд цыд ахӕм девизимӕ «Планета экологи фидар размӕцыд». Мадзалы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой экологийы фадыджы проекты фӕдыл, уымӕ бӕрнон ахасты цъӕх экономикӕйы размӕцыд ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстытыл. Конгресс уыд цымыдисон ӕмӕ фӕстиуӕгджын, банысан кодта нӕ республикӕйы делегацийы сӕргълӕууӕг Кокойты Зураб. Конечно, нам было интересно, во-первых, в первую очередь, касательно нас самих, касательно Южной Осетии. И как было сказано на Конгрессе, климат и экология не имеют границ. Там нету границ, это вот государство такое-то, потому что мы все живем на этой планете, у нас одна планета, у нас одна экология. И задача всех стран, еще раз было подчеркнуто на Конгрессе, как защитить климат. Уӕрӕсейы стыр хъусдард здӕхт цӕуы ӕрдзон фӕсауӕрцтӕ хъахъхъӕнынмӕ, уыимӕ закъонон ӕмвӕзадыл дӕр ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны хъахъхъӕныны хъуыддаджы дунейы иннӕ бӕстӕты хсӕн у раззагон. Конгрессы делегатты хсӕн уыд Бестауты Бала дӕр. Уый раразмӕ кодта экологион фарстытӕ ӕмӕ хъуыдытӕ, уыдон нымӕцы нӕ алыварс ӕрдз хъахъхъӕныны хъуыддаджы дӕр. Проблема очень большая. Но по сравнению с ними, я думаю, Южная Осетия пока находится вот, в прекрасном состоянии. У нас что самое главное, что для себя определили? Наши реки. Мы не должны их загрязнять. Надо вычистить вот эти русла, надо привести в порядок, надо работать с детьми, надо вот, прямо вот в садиках, в детских садах надо с ними вот, им показывать, надо их вывозить за город. Ну, на это не надо жалеть деньги. Ну, пускай будут общественные экологические корреспонденты, они должны вот освещать вот все это, нарушители. Надо даже их эти по телевизору показывать. Я думаю, что даже надо на баннерах вывешивать вот их портреты, вот кто вот этот загрязняет нашу природу. Афтӕ ма раразмӕ ӕрцыд ахӕм проблемон фарст, кӕцы тыхсын кӕны Хуссар Ирыстоны цӕрджыты базальтон ӕндахуадзӕн завод цы зиан хӕсдзӕн, уый фӕдыл. Раздӕр куыд хъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы куыстад нӕ алфӕмблай ӕрдз ӕмӕ уӕлдӕфӕн ницы зиан хӕсдзӕн. Бестауты Бала банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у куыстуатӕн ног экспертизӕ саразын. Даже мне стыдно об этом говорить, с нами они не согласовывались. Мы там землеотвод им подписали. Нужна повторная, наверное, экспертиза, но для этого нужен суд, решение суда, отменить ту экспертизу и потом привлечь других экспертов. Это у нас вот в скором времени разговор в правительстве. Я предложу свои условия. Мы даже нашли экспертов в Ленинграде, в Санкт-Петербурге. Они готовы приехать сюда и проделать комиссию экспертизу. Фӕстаг рӕстӕджы популярондӕр кӕны экологион туризм. Бестауты Бала раразмӕ кодта йӕ хъуыды ахӕм программӕтӕ нӕ биноныг кӕныны фӕдыл. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн куыд горӕтмӕ ӕввахс территори, афтӕ ма зынвадат районтӕ дӕр быроны асыгъдӕг кӕнынӕн. Даже святые места загрязняют. Ну вот эти проблемы надо решать. Это глобальная проблема. Я думаю, это решимая проблема. Ну, что еще можно сказать? Ну, вот незаконное вот, хищническое истребление животных, ну вот рыб, медведей, косули. Надо это все защищать. Это для будущего поколения нам надо. Хуссар Ирыстоны территорийыл нӕй уӕззау сӕудӕджерады егъау куыстуӕттӕ, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы экологи ис хорз агроэкологион уавӕры. Они имели в советские времена таких крупных промышленных предприятий, которые могли бы загрязнять глобально экологию Южной Осетии, отсутствие технологий по выращиванию генно-модифицированных продуктов, использование пестицидов, да, в сельском хозяйстве Южная Осетия, еще раз я повторюсь, в выгодном положении. У нас есть практически колоссальные возможности по производству экологически чистого продукта. Йӕ докторон диссертаци Хъӕцмӕзты Джони раразмӕ кодта экономон ӕмӕ хорз фӕстиуджытӕ кӕмӕн уыдзӕн, ахӕм фӕрӕз, мӕр уӕззау химикон буарадӕй асыгъдӕг кӕныны фӕдыл, кӕцыйы фӕрцы аскъуыддзаг гӕнӕн уыдзӕн республикӕйы иуӕй-иу экологион проблемӕтӕ. То есть использование определенных культур и сорных растений, которые очищают от тяжелых металлов. То есть происходят процессы трансаккумуляции в наземной части растений и в определенной, например, при использовании амброзии в фазе цветения накапливается максимальное количество этих тяжелых металлов, потом соответствующая их переработка и со временем, естественно, очищается почва. Хуссар Ирыстон у сыгъдӕг республикӕ, фӕлӕ улӕфӕн бынӕттӕ бирӕ бырон калын ӕмӕ ӕндӕр фактортӕ ӕвзӕрырдӕм ӕндавынц экологийыл. Уыимӕ ӕрдзы хъӕздыгдзинӕдтӕ бахъахъхъӕнын баст у алкӕцы адӕймаджы экологион хъомыладимӕ. Кокойты Анжела, Цотиты Марианна, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Ивд цӕуын зӕххыбын коммуникацитӕ, ивд ӕрцӕудзӕнис электроэнергийы хахх дӕр. Дзауы поселочы ӕввахс рӕстӕджы фӕзындзӕнис дыууӕ хӕрзарӕзт уынджы. Ам куыстытӕ ныртӕккӕ сты сӕ тӕмӕны. Аразджытӕ ифтонг цӕуынц ӕппӕт ӕрмӕджытӕй дӕр ӕмӕ сын абон онг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд. Дзауы поселочы ӕрывнӕлдтой Сталин ӕмӕ Санахъоты Геннадийы уынгты хӕрзарӕзтадмӕ. Куыстытӕ цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Объект дих ӕрцыд дыууӕ хайыл. Куыстытӕ хӕст кӕнынц сӕрмагонд техникӕйы цалдӕр иуӕджы ӕмӕ кусджыты дыууӕ бригады. Сталины уынгыл-иу арӕх атыдтой зӕронд хӕтӕлтӕ, иуӕй-иу бынӕтты та бынтондӕр нал куыстой. Ныр уыдон раивдзысты ног пластикон хӕтӕлтӕй. На данном этапе мы проводим прокладку сетей водоснабжения 2600 метров, канализации 2400 метров. И подключения будут заново, и колодцы полностью меняем линию. И те дома, которые находятся непосредственно на улице, мы их будем подключать. Те, которые находятся выше, мы отведем абонентские колодцы, оттуда будут подключаться сами. Уынгтӕн сӕ иумиаг дӕргъ у 3300 метры. Уынджы иу хайыл арӕзт не рцӕудзысты инженерон хызӕгтӕ ӕмӕ кусджытӕ ӕрывнӕлдтой уый асфальт кӕнынмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕм. Участке 800 метров мы дорогу отсыпаем. И к концу этого месяца этот участок 800 метров будет полностью заасфальтирован. В остальном участке мы прокладываем сети и канализации. Фӕндаг хӕрзарӕзт скӕнынимӕ ма раивдзысты электроэнергийы хахх дӕр. Будем менять линию высоковольтной передачи с открытого кабеля на СИП. Опасный изолированный кабель сядженисы. Объект ифтонг у арӕзтадон ӕрмӕджытӕй, куыстытӕ конд цӕуынц гъӕдджынӕй ӕмӕ цырддемтӕй. Фӕндаджы ацы хай уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ йыл зын ацӕуӕн уыд куыд шофыртӕн, афтӕ фистӕгӕй цӕвджытӕн дӕр. Цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыр сты Дзауы районы администрацимӕ, цӕмӕй сӕ фӕндаг цалцӕггонд ӕрцӕуа, фӕлӕ районы администрацийы бюджеты ахӕм финансон фӕрӕзтӕ нӕ уыд. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ объект хаст ӕрцыд инвестицион программӕмӕ ӕмӕ майы райдыдта арӕзтадон куыстытӕн фыццаг этап. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ноябры мӕймӕ. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Равдыстой сӕ курдиаты бӕрзонд ӕмвӕзад. Ӕвзонг нывгӕнджыты баиугондӕн Уӕрӕсейы бонмӕ уыд радон равдыст. Аивадуарзджытӕ алы нывмӕ дӕр кастысты стыр цымыдисӕй ӕмӕ куыстытӕн скодтой ӕмбӕлон аргъ. Равдыст хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ исӕн къордыл дӕр. Уӕрӕсейы бонмӕ бацӕттӕгонд равдыст ӕвзонг нывгӕнджыты баиугонд Цхинвал Five сорганизаци кодта равдыст паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы фойейы. Аивадон къордӕн ацы равдыст у дыккаг. Уӕрӕсейы национ тематикӕ, культурӕ ӕмӕ традицитӕ, нывгӕнджыты сӕрибар хъуыдытӕ, нывтӕ рауадысты ирд. Ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын Саулохты Георгий равдысты равӕрдта дӕскуысты, сӕйраджыдӕр графикон стилыл. Нывгӕнӕг йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ куысты иуыл ахсджиагдӕр у Уӕлахизы арка. Триумфальная арка в честь победы нашего народа с помощью Российской Федерации в войне 2008 года. Это и произведение искусства, это и память, это и дань уважения народу. Я рисую в графическом стиле, и в основном это или горы, природа Осетии. И плюс в этом году несколько работ мы сделали, посвященные непосредственно Российской Федерации. Мадзал организацигонд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕ алкӕцы нывмӕ дӕр кастысты стыр цымыдисӕй. Нывгӕнджытӕ та лӕмбынӕгӕй дзырдтой сӕ конд нывты фӕдыл. Равдыстмӕ ӕрбахуыдтой Бибылты Анатолийы дӕр. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта Уӕрӕсейы адӕмӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бон сӕрмагонд бынат ахсы Хуссар Ирыстоны нысаниуӕгджын бӕрӕгбонты календары дӕр. Видимая, невидимая связь России и Южной Осетии, она всегда была тесной, тесной она была видимая, его часть, то, что мы действительно видим, то, что у нас идет развитие республики. О невидимой связи тоже, наверное, стоит сказать, это то историческое прошлое наше общее, которое связывает нас. Тут, кроме слов благодарности всем организаторам, Бюро сотрудничества, Министерству культуры и, конечно же, самим художникам, кроме слов благодарности, тут вряд ли что можно сказать. Уӕ конд нывты ӕвдыст цӕуы миддуне ӕмӕ мах ӕмбарӕм, уый куыд рӕсугъд у, уый, банысан кодта президент, ӕмӕ нывгӕнджытӕй алкӕй куыстытӕй дӕр рахицӕн кодта, йӕ зӕрдӕмӕ чи фӕцыд, уый. Нывгӕнджытӕн арфӕйы ӕмӕ равдысты организатортӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Вот то, что мы сегодня видим, это говорит о том, что у нас много общего. Очень много общего. Чисто родственно, чисто что-то близкого, что в душе. Это меня очень радует. Я рад, что в Южной Осетии есть хорошая, достойная плеяда художников. Я надеюсь, мы вас увидим и вы будете каждым годом нас радовать. Вам творческих успехов и большое спасибо за такой хороший праздник. Равдыст уагъд ӕрцыд республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады ӕххуысӕй. Сегодня мы подписали распоряжение о внесении в сокровищницу национальной культуры достояния вот этого коллективного творчества. Я считаю, что это здорово. Поэтому примите мои поздравления. Благодарственное письмо организаторам выставки художников Цхинвал-5 от имени Министерства культуры. И вот эту книгу, чтобы каждый ваш выход, каждая ваша выставка была карнавалом, то есть неузнаваемыми лицами и праздником для души и творчества. И хочу сказать, что когда к нам обратились художники молодые, что мы посвящаем эту выставку Дню России, конечно же, не было ни сил, ни возможности отказать. Ӕвзонг сӕрибар ӕмӕ хӕдбар нывгӕнджытӕ уыдонӕн се сфӕлдыстадон фӕндаг нырма райдыдта, фӕлӕ ныридӕгӕн равдыстой сӕ курдиаты бӕрзонд ӕмвӕзад. Мадзал паддзахадон киноконцертон залы фойейы ӕрӕмбырд кодта бирӕ аивадуарзджыты. Плиты Мадинӕ у аивадыл хӕст бинонтӕ, йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ йӕ ныййарджытӕ ахуыр кодтой аивад уарзыныл ӕмӕ алы хатт дӕр ахӕм мадзӕлттӕм фӕцӕуы райзӕрдӕйӕ. Прекрасные, уже знакомая художница рисунки Догузовой Марины. Я ее очень уважаю, прекрасная художница. Но незнакомого Шаблохова первый раз увидела. Это прекрасные рисунки, прекрасные комбинации. И обладать таким талантом форм, просто геометрических и правильно их расставлять, это вообще здорово. Это врожденный, наверное, талант. Равдыстмӕ чи рбацыд, уыдоны хсӕн уыд бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд дӕр. Мӕнӕн ӕхсызгон абон ардӕм кӕй ӕрбацыдтӕн ӕмӕ кӕй федтон нӕ Ирыстоны ахӕм ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын нывгӕнджытӕ кӕй ис, уый тыххӕй. Иууылдӕр нывгӕнджытӕ сты тынг курдиатджын, фӕлӕ чыс ӕппыны зӕрдӕмӕхъаргӕ нывтӕ кӕны Дыгъуызты Мариа ӕмӕ мӕнӕ ашы ныв Молитва мӕ зӕрдӕ ныууагъта арф фӕд. Сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ Дзигойты Галина, Дыгъуызты Мария, Кокойты Мария ӕмӕ Саулохты Георги сты аивӕдты лицейы рауагъдонтӕ. Ӕвзонг авторты конд нывтӕ феныны фадат ис алкӕмӕн дӕр, уый гом уыдзӕн июны мӕйы фӕудмӕ. Гобозтагондӕ Хъоцты Александр информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дӕсӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕасӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕасӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕртӕ, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.